E costo di bida ta caro caba y cuminda ta caro, transporte ta caro y awo awa y coriente ta bira mas caro y significantemente mas caro. E consecuencia di esaki no ta solamente cu bo tin menos placa na final di luna, pero tambe e tin su impacto. Papia cu polis, papia cu e sindicato di polis, nan lo bisa bo, esaki tin un impacto social directo. E tin un impacto riba criminalidad na Aruba, e tin un impacto riba e cuido di mucha na Aruba, e tin un impacto riba e pleito den hogarnan, simplemente pasobra ora bo tin menos placa, e stress ta mas halto. Esaki tin un impacto grandi riba nos comunidad y esaki ta completamente consecuencia di metemento politico den nos companianan di utilidad. Pasobra e gobierno no kier a hedge, na december nan tabata sa, nan haya señalnan hopi duidelijk di web y nan no a hedge y pa e motibo ey awe web ta den cora. Esey ta nifica cu nan a gasta tur nan reservanan. Nan a pasa door di tur nan reservanan. Nan a gasta mas cu 120 miyon, probablemente den careda di 150, 170 miyon florin innecesariamente, anto ainda riba dje ken mester bay paga pa e mal maneho aki? Abo como ciudadano. Esey ta simplemente un señal di un gobierno cu ta haci hopi mercadeo cu bon gobernacion financiero y bon gobernacion y integridad cu tur e cosnan ey, pero e practica nos ta wak na final di luna ora bo bay haya bo recibo di awa, ora bo haya bo recibo di coriente y ora bo ta wak e practica di bon gobernacion financiero aki na Aruba. Ora cu un compania ta sali ta bisa bo kico abo mester haci pa bo spaar, no pa bo bay dilanti. Normalmente bo ke spaar pa bo bay dilanti. Esaki ta spaar pa bo keda unda bo ta. Pasobra si bo no bay spaar, bo ta bay atras. E ta un locura total. Nos ta biba den un pais cu unda bo gobernantenan, bo autoridadnan y companianan estatal nan ta duna bo consehonan pa bo keda unda ku bo ta, komo si fuera ku bo ta un raton den, bo sa, un un rat ku ta ku ta kore ta kore pero bo no ta bai dilanti, esei ta lokual gobernashon na Aruba para bira i esei ta e konsekuensia pa e siudadano. E konsekuensia ta ku abo mester bai hasi un esfuerso enorme simplemente pa bo no kai atras. Anto esei ta nifiká ku nos ta biba den un pais ku no ta dunando bo perspektiva, un pais unda ku tin mal maneho finansiero, unda ku e desishonnan polítiko ta afektá kartera di siudadano. Esei ta e bottom line. Ora ku abo komo siudadano kier kambia bo bida, un di e kosnan ku bo Bo mester kuminsá kuné ta tuma inisiativa. E siguiente paso ta bo mester sa unda bo ke bai. Anto si bo ta wak por ehèmpel e gobernashon di señor Mike Eman, e lo tin un vishon kla pa Aruba. E vishon kla ei ta ku Aruba mester ta un lugá di sinku estrea pa kada siudadano, no solamente pa e turista. Pa kada siudadano. Anto p'esei a invertí den barionan, a invertí den infrastruktura, kosnan ku bo ta wak te awe bo ta wak nan. Anto parti di e pakete di e vishon aki ta hiba nos komo pais na un kaminda unda ku nos por ta un ehèmpel den mundo di sostenibilidat. Den e kuadro ei kier a invertí den den energia solar, den energia di biento, etcetera, etcetera. A hasi hopi merkadeo pa ku kosnan ku ta make sense, no merkadeo manera nan ta hasi awo pa bende bo integridat siendo ku bo ta wak Bureau Integriteit pero kiko ta e resultado? Bo ta wak tur dia kosnan ta pasa ku ta dudoso den gobernashon. Anto e ora, ora bo ta wak esakinan bo ta wak klaramente ku bo tin un gobièrnu ku no tin vishon, un gobièrnu ku no sa unda nan ke hiba e pais ki. Un gobièrnu unda ku e gobernantenan sa sí kiko nan ke logra pa nan mes. Pasobra obviamente e personanan ku ta enkargá ku Fundashon Lotto pa Deporte nan sa presis ki kontraktnan nan kier pa nan mes. Ora bo ta wak e e kompanianan di utilidat pa wak ku sierto hendenan a wòrdu poní den posishonnan klave, hendenan a haya golden handshake. Bo ta wak un un kontrakt di Eagle LNG unda ku no tin transparensia. Ke men unda ta un gobernashon unda ku bo gobernantenan sa presis kiko ta nan vishon pa nan mes. Pero un vision pa e pueblo, un vision pa e pais aki, simplemente no tin.